Siit Pärnust. Kas nüüd võime siis rääkida sellest, et Premium Liiga koht on praktiliselt kindel? Praktiliselt küll, aga teoreetiliselt meil on veel ees 11 mängu. Ja kõike võib juhtuda, aga ma usun ja ma olen kindel, et midagi erilist ei juhtu ja me oleme järgmises aastas Premium Liigas. Tänane mäng kokkuvõttes, esimene poolaeg üpris võrdne, Dmitri Kovtunovitši punane kaart, aga teisel poolel suutsite vähemuses oma võtta. Mis need käigud olid, mis täna edu tõid? Esimene poolaeg me mängisime natukene, kuidas öelda, uue skeemi proovisime. See on väike siukene proov oli. Teisel poolaeg, kui me jäime vähemusse, teine poolaeg pidime mängima nii, nagu me oleme harjunud mängima see hooaeg ja tuli välja, et see millega me oleme harjunud parem, tuli välja päris tõi meile seda tulemust, mida me tahtsime algusest peale. Mõlemad väravad tegelikult lõi Stefan Tšendei, kes poolel sisse tuli, treeneri poolt hea vahetus. Tegelikult see oli taktikaline asi, algusest peale oli mõeldud niimoodi, et Beljakov mängib esimest poolaega, teisel poolajal tuleb meie joker, tuli välja, tegid oma tööd ja siin on õnneks, jah. Kuigi ma ütlen, et meil ei olnud mingit plaani jääda vähemusse, aga juhtus nagu juhtus, see on mäng. Need mängud, mis nüüd järele jäänud on, kas plaanite ka seal katsetada veel uusi asju või pigem ikkagi jääda oma liistutusele kindlaks? Teate, me mängisime karikamängu ja saime suure kaotusse ja sealt me tegime need järeldused, mida sunnivad meid muutma mõned asjad ja me kindlasti jätkame muutmistega, sellepärast et see külm duš ikkagi värskendast meie arusaamine, me ei taha järgmisel aastal mängida Premium Liigas sama nagu teised uustulnukad mängisid viimased, 3-4 aastat järjest. Me ikka tahame tulla Premiumisse ja tahame näidata ikka jalgpalli, et osutada vastupannu esikolmikusse, esinelikusse, ma ei tea. Ja ma olen kindel, et järgmine aasta Premium Liiga muutub põnevamaks. Selge, aitäh ja kõike head! Suure tänu!